Salam. Adorang so tamulai Barminggota jujuk tahun 2020 Jumulu mahita martangiang di bagasar rohat tabi. Amin. Denggamma tapai hutihu tacarata. Hamu alea kadongan nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus. Tamado merlas ni roha hita di tikyon. Alaboi dope hita tolhas tujung ni tahun 2022. Sudenai alani denggan bahasa ni debataru. Namar mudu-mudu hita. Dilehon do tu hita ragam ni pasu-pasuna. Dilehon hahipason. Dilehon gugu laho mangadopi yak kaparukilon. Naborat tabulus dingoluta manipat nasa taon bulunun. Alani tamado okuhonota. Ebenezer rasi rasa nuaeng didongani Tuhani dohita. Manotong mahita mamuji ibana sian sandok nguluta dohot gugutta. Laho mangujungi taonon tamama ganup hitabe patupa ruji-ruji mamilangi asini rohani debata nauk tajalo jalaboi tabulus akka galubang nadukduki tapamanat bema nang pangalahota asabuhim se padengganon tu taon nanengro muba mahita tau lama lomoni rohani debata unang be sai tapangasaho pikirata dohot gugutta sabing. Immanuel rap dohot debata hita sian aka ari dohot bulan nasalpo satu ujung ni taonon hodo Tuhan debata naserap dohot hami atong dongani mahami mabongoti tahun na baru silehenomu di hami asahibul rohanami mamuji pasangapon guarmu na badiay. Maka mulia tehon asini rohanai dohita nuaeng merpungu di gerejaon. Alani Roma hita tua dopanna marhite puji-pujian. Tapasangak maguarna taede homa bukuede nomor 400 ono 4 ayat sada dohotun.
hite-hite gorni rebata ama doho gorni anakna. Tuhan Yesus Kristus dohot gorni to di purbadia. Na tu mo palangit dohot tanoon. Amen. Hohoma hamu maradopon Tuhan Jehovah. Ay jonok nama ari ni Jehovah na buluni. Jonok namay jala situturo i ro. Dinamulak tinogihon ni Jehovah akan terbuang sian Sion. Dosun halak namarnipi dohita. Gok pare kelom maujui pamangata jala marulup-ulup. Ida ma hatop doa ro. Tio ma nadihonuay. Asaw nang adong na mabuat tupalmi. Haleluya. Martangiang mahita. Ale ama nami, ama ni Yesus Kristus Tuhan nami, natubu di huta Betlehem. Saya pinuji ma guarmu nabadiai, alanang ditikir ho hami bangsom, ditogu-togu horo hami sian haholomon, tuha tiuron, jala dipadomu horo hami naholang sian ho, gabe saur muse dohot ho. Gok halalas ni roha rohami alani i. Sejauh maha muliateon ni roha nami. Nauk tinopokmu marhite-hite anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredde hita siya buku ede nomor 574 ayat 2. Tangihon hamu ma patit ni debata di perpungua bodari ujuk taunon. Imana tersurat di 2 Petrus tolu ayat 10 tolu 1 seplobat. Alai namai maima dohita di langit nai baru dohot di tanah nai baru. Inganan ni hati gorani hobar tu baga-bagana. Dibaheni hamu akka haholongan. Anggoi di paimai mahamu rikoti hamu ma. Asa didapot ibana hamu somartihas soha surasan di bagasad dame. Rak mangidugugu mahita tuadupan ni debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata saya pergogoy mahami mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Maredde hita siap buku ede 553 ayat 2 doa topat.
Tapa uduk ma rohata tuadopan ni debata tatopoti ma dosata. Ale Tuhan debata pargogo nasuhatu dosan jala amanami. Uzo hamido guarmu nabadiai alana tergogo tami marningot dosa nami. Sai marasini roha maho midahamion. Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabijol maalani hami. Namate jalana hehe sian namate. Nama naik tuban wagijang doho mangodihon hami. Asima roham dihami. Saya patok tong madihami roha hamulateo tuho. Todi porbadia pangapul dinamar sakroha pamalum masaluhu na bernit binahen ni dosa nami Roma ho mangingani hami asamarlas ni roha hami mangulahon lomo ni roha. Hodo parhitean ni nasa asini roha sayunang tulak kami. Saya tangihom mahami ho alede bata ama anak doho todi porbadia. Amen. Baga-baga ni debata taringot tuhasesani dosata. Molotung adong manangise na berdosa. Adong do pangudiata diamai. Ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai jalaibana do pardengganan taringot tudosata alaidada holat taringot tudosata do taringot tudosani saluhut portibion hasangapom ma di debata na dikijang Marede hita siap bukwede nomor 600 siap bulusada ayat 2 do tolu. Aku
Hatani debata turpuk dihita di perpunguan ujuk taunon imana tersurat di sada raja-raja walu memukka sian ayat 54 1 sada. Jadi dungsun ditangihon Raja Salomo tu Jahoba saluhut tangyang dohot pangiduan odeng hehe maibana sian adopan ni langkatan ni Jahoba dohot sian na marsinggang dohot sian na pinaherbang nai tangan na dopak banua gijang Laos jongjong marajai huhut mamasu-masu sadok luhutan Israel pola di pagogo sorana madok songono. Puji ma Jahoba naung mangalehon hasonangan tu bangsona Israel obar tu sadok naung pinarbaganai dangadong tertinggal nang gosada hata sian saluhut hatana naringgani naung pinabuanahian marhite sian si Musa naposona. Saya didongan hi Jahoba debatatai mahita songon daun didongananna aka oputana jolo saya unang ma ditadikon ibana hita manang mabolokon hita Sai ditaiti marohatta tu ibana asamar parange hita di saluhut dalanna huhut mangaradoti akatonana dohot patikna dohot uhumna aka nauk tinanohanna tu aka oputai jala saluhut hata pangiduanon akan nang musopahon di adopan ni Jahoba saya gom-goman nai di jolo ni Jahoba di batatai borngin dohot arian asa pasitongon na uhum tu na posona dohot tu bangsona Israel sikap arian asa tung saluhut bangso ni tanaon manada bahwa Jahoba do debata jala dukon ni ibana dang adong jala ikon sunda ulat rohamuna tu Jahoba debatatai asamar parange di bagasan akapatikna jala mangaraduti akatonana suman songon sadarion ido sahakna martua ma natumangihon hatani debata jala nau piopsa amin. Marede hita sia buku de nomor 425 ayat jada tabaubat. tidak kom maha porsiaw tay songon nahina tidak kon nidong atas saha porsiaw di sadok por dibion rakma hita madok au porsia di debata Jahoba ido ama pargogo na suhatu dosan
natomo palani dotan. Au porsea di Yesus Kristus, anak ide mata Jehovah na sasadai. Iman itu buon ni si Maria, nagabigabe seton di purbadia, adorak soha buat. Ido tuhata, natumahan na berni, di pangumuman selatus, namada terpazal lebana di hau pinursila, natu at tuban waturu di tanong, namna bangulu dari patuluh, nama naik ke surga, lahul tusyamun debata Jehovah, amanai perkubun aswatu dosani, di sini bana pengamulak surat tanong, mangahumi halang mangurgo amati. Au porsea di tot di purbadia, jalan sada huria babadia, huria atau pengamulak Kristen akan babadia, do desan dosa, do diranya do, mangulsu dan nihalang mana, do dia muluan suara sudah. Titing manang buah-buah di perbunga tabur nginon ima di permingguan mersugut tahun baru sada Januari 2020 Holan 2 hari permingguan na berjolo jam 10.30 wib dohot jam 10.07 wib songonima buah-buah di Huriata HKBP Raja Wali mau lihat ya. Horasma dihita saluhutna. Dia muna manami inanami nang akaya nakon nami remaja dot naposo bulung sonari sahat mapartikianon dihita ima lau manangihon barita jujur tahun manang berih nang songoni statistik ni Huriata HKBP Raja Wali patujolo mauliate jala puji Tuhan idona patut dono tatu adu panitu hatta ala ibana dona mangalion partikian nama cai ulion sahat hitatu ujung ni tahun 2022 on. Godang dona ta adopi mamulus taunon alai disude akan nama saitong do ikon boy hitamaka tindakon sian nasa hapor seota mandok godang matongon nabi naini Jakoba tu hita alani marlas ni roha mahita. Asini rohani Tuhan mamasu-masu jalan mandongani nang pardalanan ni pakobasion ni Huriata HKBP Raja Walion. Mau lihat mata pasahat tu Tuhan ala margogo do ruas nang parhalado ni Huriataon. Dina mengadopi ragam namasa di pardalanan ni ngoluta nasa taunon. Sudenai ala ni pandongan nion ni debata. Jala ido nanaing hupaboton hami songon uluan ni Huria tutonga-tonga ni Huriataon di bagasan ari na parpudi di taunon. Asarap hitam maboto jala mamereng akadia do naung diadopi Huriata pakobasion naung mardalan denggan asaboi di Toruson tu tahun nanengro jala mulutung adong dope natading asaboi si patureota tu tahun nanengro amang inang barita jujur tahunon hupasahat hami songon uluan hami di HKBP Raja Walion mamuka di bulan pitu ido nahula poro kami tu hita di bagasan partikianon na paduahon pakobasion na maragam parjolo parmingguon mardalan do denggan parminggon ni Huriat taon na hinobasan ni aka parhaladota ganup ari minggu jala parminggota di Huriaon ima parminggon sikola minggu masuk pukul 8 dohot pukul 10.30 wib minggu pagi marbahasa Indonesia masuk pukul 6.30 minggu pagi marbahasa Indonesia masuk pukul 8 minggu siang marbahasa Batak masuk pukul 10.30 minggu sore marbahasa Indonesia masuk pukul 10.07 minggu malam marbahasa Indonesia masuk pukul 10 siang napaduahon sermon mardalan do denggan nang aka sermon-sermon nahudohoti hami mamuka siantir ket Huria sahatu distrik sermon distrik di hari Senin sehali 2 minggu di kantor distrik 22 Riau masuk pukul 10 sada
sermon guru sekolah minggu ganup hari Selasa pukul 10 pitu di Bilut Parhobasan ni Huriata. Sermon Parhalado Huriata HKBP Raja Wali ganup hari Jumat pukul 10 sia 30 wib di gedung sekolah minggu ni Huriata. Di sermonido dihatai taringot tu akaragam pakobasion naneng sipatu paon di sude tirket huria nang kategorial pe mardalan do denggan sude aka sermoni napatoluhon situa na pensiun di bagasan tahunon tahun 2022 on ima di patupa huriat tado pensiun tu situa na parjolo di hari Minggu 10 pitu Juli 2022 di patupa huriat tado pensiun tu sahalak situa ima inang situa R boru silitonga na paduahon di hari Minggu 4 Desember 2022 di patupa huriat tado pensiun tu sahalak situa ima amang sintua MT Simanjuntak. Di patupa huriat tado marpelian khusus tu akasituan na pensiun ima dalata maka mauliatehon pakobasion nasida nasailaon jalan mardalan do denggan ulaoni saluhutna na paupaton marguru maka tindakon haporseaon macarikot do mambohali aka iana kota di parbinotoan taringo tu haporseaon nang parhuriaon sadiari ma dapot nasidai ima salah satu marhite na marguru maka tindakon haporseaon na alanido di patupa huriata parguruani songon sadadalan mangurupi akan natoras nang iana kota lau manabai parbinotoanna alaidang sude dope makarikotoni torop dope sian ruas ni huriata HKBP naholan jongjong di huria maka tindakon haporseaon manang malua alaidang mandohoti parguruan na pinatupan ni huria di bagasan tahunon 57 halak ma aka ianakon ni huriata na mandohoti parguruan maka tindakon haporseaon di baheni tuhamuna amanami inanami tasosoi ma aka ianakotai asa mandohoti parguruoni andorang so maka tindakon haporseaon tarlumobi tu aka ianakon nami naso maka tindakon haporseaon na dope asarade mahamujolo marsiajar unang losok ganut taon do tapatupa parguruon di huriat taon na palimaon partangyangan ni huria hinorhon ni pangotak kopit 10 sia di patupa huriat tadope partangyangan wek maringanan di garejata mauliate ma di Tuhan mardalan do denggan ganup ulaon partangyangan ni tatangnya koma tu taon naro boy hita partangyangan di ganup-ganup jabu ni aka ruas ni huriata na paunopon partangyangan parhalado dohot keluarga Mamuka 10 sia Agustus 2022 di patupa huriat tado partangyangan parhalado dohot keluarga di patupa do ulaoni sahalisa bulan ganup minggu pertama si ganup bulan ima maringanan di gedung sekolah minggu sayang giat ma marhite partangyangan ni lamboi mangihot hasadaon ni rohani aka parhalado huriata asalam denggan jalature di aka pakobasionna lauh hasangapon di guarnitukan jala di tanggal 2 Desember 2022 di bagasan hasadon ni roha di patupa do natal parhalado dohot keluarga imalau mamonai sude natal di huriata mauliate ma di Tuhan di bagasan haulion dohot las ni roha do mardalan ulaoni marsanggap ma debata marhite keluarga ni aka naposona napapituhon tahun hasadaon ni roha distrik di bagasan tahun 2022 ima tahun hasadaon ni roha manang kesehatian di huriata HKBP sialani di patupa distrik 22 Riau do akar ragam kegiatan ima seminar-seminar dohot pertandingan parsidohot do huriata Raja Wali di aka kegiatan ni imana ni dohotan ni akar remaja naposo ama ina lansia nang parhalado jala pesta puncak tahun hasadon ni rohai ima di hari Minggu 21 Agustus 2022 napa waluhon sentralisasi parhepengon ni HKBP hombar tu keputusan sinode godang HKBP napa onop puluonopon patupau ni huriata HKBP do sentralisasi parhepengon alani sian sude akan natardok pelean di ganup huria 55% ma tongoson tu kantor pusat jala 45% ma lau tu pakobasion di ganup huria mardalan ma sentralisasion mamuka bulan Januari 2020 tolu asing ni pakobasion na maragam no kucahahami nakin tongdo mardalan pakobasion di ganup-ganup dewan di huriat taon
Ima na parcolo koinonia. Sikola minggu. Di bagasan taonon mardalan do denggan parmingguon ni sikola minggu di Huriata. Ima di 2 partikian parmingguon. Asing ni parminggon tiki ari minggu di patupa Huriata do marhite aka guru sikola minggu na niuluhon aka pangulan na gok tiki manang full timer ima kegiatan PA sikola minggu ima na di patupa 2 hari sabulan mauliate ma di akan natoras ni sikola minggu narade megabe manjabui PAI patupahon aka ragam snack lau manambai las ni roha do semangat ni aka yana kota nang pe di patupa ulaoni di gedung sikola minggu. B. Remaja na Poso Bulung. Mardalan do pakobasion tu remaja na Poso Bulung ni Huriata di bagasan sataonon. Jala ganup ari Sabtu toktong do di patupa PA tu nasida. Anggiat ma lambagas pangatusyon nasida di hata ni debata. Alai torop do PA na kota remaja na Poso Bulung naso makarikoton PAI. Pinangido mo tu akan natoras asa unang marnalo jahita manosoy aka iana kotay mandohoti PA ganup hari Sabtu pukul 10 sia 30 di Garijaon. Di bagasan taonon tongdo didohoti aka iana kota na Poso Bulung PA di tingkat distrik imana di patupa di aka resort na adong di regional sadaon. Hari Kamis, pitu sahat 10 Juli 2022, borhat doa ka anak kota na Poso Bulung, patupahon kunjungan rohani tu HKBP Sungai Bantal, Resort Kacak Pulau Rupat. Mauliate maditukan dengan mardalan ulaoni, jala mauliate di sude aka ruas ni Kuria, hamuna amanami inanami nang na Poso Bulung, na mendukung kegiatan ni. Gabe boy di pasahat aka iana kota na Poso Bulung atas guarni HKBP Raja Wali, sada keyboard, dohot sada proyektor tupakobasion Huria na adong di Pulau Rupat. Dalam rangka ulang tahun negara ta Republik Indonesia na papitu puluh pitu tahun di patupa aka iana kota na Poso Bulung do pertandingan badminton dohot Mobile Legend ni dohotan ni denominasi gereja dadaholan HKBP amang inang naman dohoti kegiatan na pinatupan ni aka iana kotai alai sian sude denominasi gereja ima 20 gereja ma mauliate ma di aka iana kota na Poso Bulung na patupahon ulaoni patuduhon oi kumene manang hasadaon ni aka Huria di tonga-tonga ni Portibion jala sada dalan doi patuduhon hasadaon di tonga-tonga ni bangso dohot negara ta denggando mardalan sude kegiatan ni jala di pasahat nasida do aka hadiah-hadiah tu aka namonang di pertandingan ni. Ni halasot do di bagasan taunon boy jongjong punguan ko remaja dohot na Poso di Huriata jala mamuka di hari Minggu 30 Oktober 2022 nunga markor nasida di parmingguon tatangnya koma jala tajujui ma amang inang aka anak kota remaja do na Poso Bulung lau mandohoti punguan kori. Di hari Jumat satu minggu ima tanggal sia 10 sada September 2022 borhat do 5 halak anak kota na Poso di Huriata mandohoti kegiatan youth gathering NHKBP distrik 22 Riau di Alam Mayang Pekanbaru di paborhat Huria do nasida dengan saluhutna jala mardalan denggando nang ulaoni. Bagian C, seksi parupuan dohot punguan ina. Mardalan do dengan pakobasyon ni Huria to aka ina di Huria taon. Marhite aka punguan ina. Imana parjolo ina Kamis. Namar guru di hari Kamis masuk pukul 10 pituit. Na paduahon ina Selasa. Namar guru di hari Selasa masuk pukul 10 pituit. Ganup di parguruan nasida di patupa do jumolo mar PHD manang patanak kon hata ni debata ni uluhon ni aka pangula goktiki. Ni halasot do ala di bagasan taunon mamuka tanggal 28 Agustus 2022 jongjong sadanai punguan kor ni aka ina di Huriata ima punguan kor ina Gloria. Alai dang mar PHD do penasida ditiki marguru alani aka partikian pinangido matu aka inanami kor Gloria asa di tahun naro dipilit ma partikian na marguru dohot mar PHD andorang so mangguruhon kurna di ganup parguruon ganup ari Minggu toktong do di patu begehon aka punguan ina natoluon puji-pujian di parmingguon.
Di patupa aka pengurus seksi paropuan di Huriata do sahali sabulan marpea gabungan aka paropuan jaladung sipul nasida marpea di patupa ma acara pertandingan hiburan neng manian tu tahun naro di patupa aka pengurus seksi paropuan ma dung sipul marpea aka pelatihan keterampilan narikot di aka paropuan. Di bagasan tahunon do aka ina ni Huriata patuluson program ina ni Huria nang songoni di distrik ima dalam rangka tahun hasadon ni roha pertandingan memasak nasi goreng antar wek di tingkat Huria ima di tanggal 10 tolu Agustus 2022 jalan nagabe juara sada ima wek 10 jalan nasida ma borhat gabe utusan resort Raja Wali tutirket distrik. Nah di patupa pertandingan di hari Rabu 10 pitu Agustus 2022 jalan mandapot juara opat mainani Huriata di tingkat distrik sian 10 opat resort namandohoti ulaoni. Pesta Natal Paropuan P Mardalan Dodenggan di Bagasan Tahunon ima di tanggal 22 Desember 2022 di bayan aka Paropuan Huriata do bingkisan Natal tutolu keluarga perwek berupa sembako jala tahun 2022 dang di pasada Natal ina tu Natal ama D seksi ama dohot pungwan ama. Di bagasan tahunon 2022 Mardalan do parguroni pungwan ama di Huriata jala ditiki hari Minggu di suarahon nasida do ende puji-pujian alai tong do sosohonon nami tuhamuna aka ama nami di pungwan ama asatung anggiat manian andorang sok marguru nasida asa boy manian Cumolo mar PHD nasida ima patanakon hata ni debata asa dungi diuduti ma perguruan di ende puji-pujian. Seksi amape di Huriaon berusaha do patupahon songon dia dalan asalau pahicaton partondion ni aka ama di Huria. Dung tarpilit jala dilantik aka pengurus seksi ama di Huria di patupanasida ma PA ama Huria sahali sabulan. Alai hurang do antusias ni aka amatta mandohoti PAI tatangnya koma anggiat tu tahun 2020 tolu lamdenggan jala dileon aka ama matikina dirina nang rohana tu aka ulaun partondion di tonga-tonga ni Huriata. Mar pesta Natal do ama di Huriat tahun ima di tanggal 10 Desember 2022 jala di patupat tersendiri do Natali dang be digabung dohot Natal ina macai torop do aka ama na parsidohot tu Natali disagihon panitia Natal ama do aka ganup ama na parsidohot liturgi ima bingkisan Natal berupa dasi saya anggiat ma utorop aka ama di Natal naneng romuse di Huriata kor estomihi dohot kor Immanuel. Asing ni pungwan kor ina dohot kor ama di Huriat tahun adong do dua gemende kor. Ima estomihi dohot Immanuel. Marguru do kor estomihi jala marpea 2 hari sabulan. Jala di patupanasida do di bagasan tahunon. Pesta Natal ni pungwani. Rap dohot keluarga di gedung sekolah minggu ni Huriata. Dengan do mardalan nang Natal na pinatupa nasida. Suang songoni kor Immanuel mardalan do dengan parguron nasida alai naing manian rutin adong jadwal PA na pinatupa nasida asa diboto aka pangulagok tiki ma manguluhon PA nang di kor Immanuel jala di bagasan tahunon patupahon kebaktian Padang do kor Immanuel ima di hari Sabtu sada Oktober 2022 di Sungai Hijau Kampar mardalan do dengan ulaoni rutin do na 2 pungwan koron pasahaton puji-pujian di tonga-tonga ni parminggo ni Huriata saya anggiat menian lamar tambah torop ni akana parsidohot tu pungwanon di partikian nanengro pungwan lansia mamuka di bulan Agustus tahun 2022 nungabe mardalan dengan pungwan lansia di Huriata jala tarpilit do aka pengurus baru ni pungwani di patupanasida do senam sahali saminggu ima ganup hari Sabtu pukul 8 jala dong simpul nasina senam mar PA do aka ama ina lansia udut ni sarapan bersama ma nasida jala di tanggal 7 Oktober 2022 borhat do nasida wisata rohani ima aka ama ina lansiata tula bersa didohoti pungwan lansia Huriat taudo kegiatan distrik ima senam lansia
ibadah PA dohot seminar kesehatan lansia na di Patupa di hari Selasa 20 November 2022. Torop dope aka ama ina usia lansia di huriata naso parsidohot tupunguan lansia ni kuria alani hupangido hami matuhamu aka na tua-tua nami naung usia lansia asarade mahamu parsidohot tupunguani sai anggiat ma lam tuhi pasna akan na tua-tua ta punguan lansia asaboi nasida rap dohot hita mamuji-muji tuhata di huriat taon na paupaton marturia marpanindangion manang bersaksi idola patan ni marturia siantong atong ngulu do pakobasyon ni kuria rikot do adong panindangion ay ido dalatta law mamaritahon tuhata Yesus Kristus mardalan do denggan pamaritahonon hata ni debata di parminggon sikola minggu di minggu pagi do di minggu siang suang songoni di partangangan nang di aka punguan-punguan kor di seksi musik pe dengan donasida latihan lau mangarade diri tu ganuk par mingguan jala takas do di bain seksi musik jadwal ni aka par musik nang songoni aka song leader di huriata gabe bomia lam torop na parsidohot makobasi tuhani di tiki par mingguan na palimahon diakonia ikon tarbain huria do marpanatap tuaka na masa di huriai jalasada tugas na balga lau mamaritahon Kristus ima marhite-hite na manarikon aka anggina na metmeti mandulo aka na marsahit manarikon aka na mabalu makaholongi aka danak na sopot somarama somarina jala rade makobasi aka na disabilitas jala kuria na mangolu ima kuria na takas mangulahon diakoniana sialani di bagasan taunon diusahaon uluan ni kuria do sude parhalado do makobasi ulaoni unang sanga adong natading nang pesay adong dope nasosikop aka ulaon diakonia sian ganup-ganup seksi na diulahon huriata di bagasan taunon ima naparcolo mandulo na marsahit toktong do tapangido tutuhata asa dileon hakipason dihita aledang tarbain soadong na marsahit ay margatisorin doi di hakipason dohot parsahiton masa di ngoluni colma nang songoni di akaparhalado do ruas ni huriata alanii borhat do huluan huria full timer do akaparhaladota mandulo akan namarsahit do nahona parmaraan siantong-atongani ruas huriata jala hubain hami do jadwal ganup ari Selasa patupahon kunjungani mauliate madi Tuhan boi denggan diulaon aka pangulan ni huriata ulaoni alai sai adong do aka ruas na di bagasan parsahiton nang sopa boaon tu aka sintua wekna gabedak kuboto hami jaladang hudulo hami alanii pinangido ma tu hamuna amang inang molo adong sian hita na marsahit sahat tu dirawat di rumah sakit asa tapaboa ma tu sintua wek tabe asaro mahami mandulo jala manangyakok kamu pangidoan jala tangiang tatu Tuhan sayang giat matu taon nanang ro moru bilangan ni akan namar sahid doot nahona parmaraan siantong atong-ata jala molotung masa pe akai say margogo mahita mangadopi jala margogo pangulani huria laho makobasi napaduahon mangapuli songon masa ni parsahiton songoni nang hamatean dangadok kita na mamboto partikian na alay ditiki masa isa luhut na macay rikot do hita marsi tangyangan jala marsi tukol-tukolan alani di bagasan sa taonon borado pangulan ni huriata mangapuli tu keluarga ruas huriata ang giatung margogo maaka ruas ni huriata mangadopi akasi taonon di ngoluna napatoluhon pelayanan tu penjara ulaon diakonia dotong mandulodongan na dihurungan alani parsidohot do huriata makobasi akadongan na dihurungani marhite jadwal naung ditotuhon distrik 22 Riau ima turutan sialang bungkuk di hari Senin 10 September 2022 mauliate ma di Tuhan ala dileon dope partikian tu huriata lau patupahon pakobasyon si songoni jala tu taon naneng rope adong do jadwal pakobasyon songoni tuaka huria-huria di distrik taon jala ikon parsidohot do HKBP Raja Wali laho makobasi ulaoni na paupaton pakobasyon tu nama balu dohot disabilitas
Di patupa huriata do pakobasion tu ruas ni huriata naung mabalu dohot na disabilitas marhite-hite na patupahon Natal na sederhana tunasida. Ima Natal disabilitas tanggal 15 Desember 2022. Dohot Natal tuna mabalu tanggal 20 Desember 2022. Jala tapasahat do bingkisan Natal tunasida di partikian ni Natal nasidai. Di sakapi rohanami donian asatu program tahun naing roh di patupahuria manian adong pertemuan ibadah tunasida secara rutin dada holantiki pasahaton bingkisan Natali asa anggiat nian boy dihilala akan nama balu dohot disabilitas sa adong di huriaon holong do rohani huria tunasida. Panitia pembangunan mangula do denggan panitia pembangunan ni huriata di bagasan sataonon. Jala bekerja sama do toktong panitia pembangunan dohot parar tahun nang songoni nang tuhami uluan ni huriaon. Jala di bagasan tahunon marhite-hite kerjasama ni panitia pembangunan dohot parar tahun tajalo do bantuan pemerintah pengecatan garejata dohot pembuatan tangga di lantai tolu gedung sekolah minggu. Ima marhite-hite amang David Silaban songon anggota dewan di bagasan partikianon di tonga-tonga ni kota Pekanbaru. Alai dung sipul pengecatan ni amang inang terjadi ma kebakaran di tonga-tonga ni huriata ima di tanggal 10 sia November 2022. Jala ikon dicat ulang mamuse plafon nang songoni altar ni huriat tahun. Jalan nunga mardalan dengan saluhut na marhite-hite kerjasama ni panitia pembangunan toktong dohot paralal doni parar taota. Jala sude aka biaya pengecatan ulangi tajalo do sian asuransi ala di asuransi kondo garejat tahun. Ala nii mau liate ma tu panitia pembangunan rapdo parar tahun na toktong bersinergi lau patupahon akan narikot dope di pembangunan ni kuriata di bagasan tahun naneng rope. Nah selanjutnya pelian bulanan manang pelian tahun di bagasan tahunon kuda tahami do marhite-hite laporan ni amang bendahara ni kuriata imana pasahaton pelian bulanan manang pelian tahun di tonga-tonga ni kuriata ima mar naso pasahaton dope mar 430 sadak kakak manang kepala keluarga sian 827 kepala keluarga na pasahaton ima 396 kepala keluarga kurang lebih 46% ma naung pasahaton. Asa taingot ma amang inang tanggung jawab tadi huriaon molotung dang boy tarleon hita langsung kontan di bagasan sataon boy do hita manyicili ganup bulan asa unang paborat tu tahilala marhite-hite aka peleani tapatudukon hita do dukungan di aka biaya pakobasion di tonga-tonga ni huriata. Statistik torop ni huriata ruas ni huriata sahat tutikion berdasarkan laporan data sian sekretaris di huriata naboy hulaporo kami di bagasan bodarion ima wek sada 110 kakak wek 2 60 kakak wek tolu 70 kakak wek 4 70 sia kakak wek 5 86 kakak wek 6 82 kakak wek 7 54 kakak wek 8 53 kakak wek sia 17 kakak wek 10 60 sia kakak wek 10 sada 55 kakak. Punguma sude ruas ni kuriata molosian kepala keluarga 827 kakak. Ima bilanganna ama 762 halak ina 810 sada halak ianak koni kuriata bawah 738 halak ianak koni kuriata borua 754 halak punguma sude 3.105 halak manang 3.105 jiwa di huriata HKBP Raja Wali. Situa 35 halak full timer 4 halak.
parhepengon ni hurianon jahaut ni amang bendahara ni huriat tama dihita. Na penutup sian hami. Songon pandohan ni pepatah ni Indonesia do amang inang, tak ada gading yang tak retak. Suang-songoni manang di pakobasion nami di huriaon. Maradopon hamu amanami inanami naposo bulung remaja nang sekolah minggu. Sialani molo tunggodang peha hurangan di barita jujur taonon nahupatu pahami mangidong maaf mahami. Say anggiat manian tu taon naneng ro lobi dumenggan nasa pakobasyon nami di huriaon. Tangiang marsi tangiangan mahita asa anggiat nian lam sadaro hatta lau patupahon akapakobasyonon nadenggan imana tau pamajukon huriaon jala tau sangap digoarni Tuhani. Marhite barita jujur taonon hupasat hami maparjoro tuhamu saluhutna parhalado nang ruas ni huria HKBP Raja Wali selamat menyambut tahun baru 2020 toluma tuhatta mama masu hita saluhutna jala margogo mahita lau mandalani tahun nanengro di bagasan pangaramotion ni Tuhan Yesus Kristus Raja ni huriai. Amin. Mauliate madihita. Shalom. Horas. Selamat Natal 25 Desember 2022 madihita. Tabereng ma laporan keuangan HKBP Raja Wali adong naking usagi kami Resort Raja Wali periode 20 Desember 2021 sampai dengan 31 Desember 2022. Selamat Natal 25 Desember 2022 dan selamat memasuki tahun baru 1 Januari 2023 buat semua jemaat HKBP Raja Wali yang dapat hadir mengikuti kebaktian akhir tahun 31 Desember 2022 di Gereja HKBP Raja Wali Resort Raja Wali. Terima kasih kepada seluruh jemaat, full-timer, dan pimpinan HKBP Raja Wali, parhalado, parartaun, sekretaris, badan audit, kategorial, atas dukungan doa yang diberikan kepada kami dalam menjalankan tugas pelayanan dalam pengelolaan administrasi keuangan di Gereja HKBP Raja Wali ini. Ada sedikit perbedaan pelaporan keuangan tahun ini dengan tahun sebelumnya, di mana pada tahun 2022 ini laporan keuangan ditutup per 31 Desember 2022. Ini merupakan salah satu cara untuk mewujudkan hasil keputusan Sinode Godang ke-66 HKBP tahun 2022, yakni amandemen aturan dan peraturan HKBP khususnya mengenai sentralisasi keuangan HKBP. Untuk itu, memasuki tahun baru 1 Januari 2023, seluruh HKBP akan melaksanakan sentralisasi keuangan HKBP, termasuk HKBP Raja Wali Resort Raja Wali. Dengan demikian, mulai 1 Januari 2023, persentase keuangan pusat dan huria diimplementasikan atau dilaksanakan dengan pola 55% untuk pusat, 45% untuk huria. Adapun pilihan-pilihan yang masuk dalam kriteria pembagian itu: 1. Pilihan minggu 1A, pilihan minggu 1B, pilihan minggu 2 atau namar boho, pilihan sekolah minggu, pilihan pertanggiangan wilayah, pilihan sermon kategorial, ama perempuan, lansia, remaja, naposo, pilihan bulanan atau tahunan, pilihan partupolon atau perbekatan,
pelian ulon nabadia perjamuan kudus, persembahan persepuluhan, pelian hamoleton atau ucapan syukur, dan yang terakhir pelian ibadah kasual. Dengan diberlakukannya sentralisasi keuangan ini, maka pembiayaan penggajian pelayanan full timer, pembiayaan kantor pusat, lembaga, biro, unit-unit pelayanan HKBP, biaya operasional distrik dan resort menjadi kewajiban pusat melalui Badan Pengelolaan Sentralisasi Keuangan HKBP, BPSK HKBP. Mari amang-indang kita doakan bersama-sama agar program sentralisasi keuangan ini dapat berjalan dengan baik untuk meningkatkan kinerja pelayanan dan kesejahteraan pelayanan di semua tempat pelayanan, di kota dan di desa atau kampung dimanapun HKBP berada. Untuk itu, izinkan kami untuk menyampaikan laporan keuangan HKBP Raja Wali selama periode 20 Desember 2021 sampai dengan 31 Desember 2021. Laporan ini berkaitan dengan saldo awal, uang masuk, uang keluar, dan saldo akhir dari keuangan huria, pembangunan pusat, kategorial, dan rekapitulasi keuangan HKBP Raja Wali sampai dengan 31 Desember 2022. Pertama, keuangan huria. Saldo awal Desember 2021 14.230.027 rupiah. Pada bulan Januari, uang masuk 269.824.500 rupiah. Uang keluar 133.829.198 rupiah. Saldo menjadi 150.225.329 rupiah. Pada bulan Februari, uang masuk 104.283.300 rupiah. Uang keluar 201.219.358 rupiah. Saldo menjadi 53.289.271 rupiah. Pada bulan Maret, uang masuk 121.724.675 rupiah. Uang keluar 38.846.636 rupiah. Saldo menjadi 136.167.310 rupiah. Pada bulan April, uang masuk 167.795.115 rupiah. Uang keluar 155.838.636 rupiah. Saldo menjadi 148.123.789 rupiah. Pada bulan Mei, uang masuk 207.170.425 rupiah. Uang keluar 238.947.626 rupiah. Saldo menjadi 116.346.588 rupiah. Pada bulan Juni, uang masuk 88.744.250 rupiah. Uang keluar 72.561.701 rupiah. Saldo menjadi 132.529.137 rupiah. Pada bulan Juli, uang masuk 141.823.300 rupiah. Uang keluar 200.407.870 rupiah. Saldo menjadi 73.944.567 rupiah. Pada bulan Agustus, uang masuk 118.505.700 rupiah. Uang keluar 43.405.700
Rp492.965. Saldo menjadi Rp149.957.302. Pada bulan September, uang masuk Rp123.088.250. Uang keluar Rp87.191.193. Saldo menjadi Rp184.359. Pada bulan Oktober, uang masuk Rp357.824.250. Uang keluar Rp209.605.910. Saldo menjadi Rp333.072.699. Pada bulan November, uang masuk Rp137.304.250. Uang keluar Rp115.525.992. Saldo menjadi Rp354.850.957. Per tanggal 25 Desember 2022, keuangan ini telah diaudit. Masuk pada sampai dengan tanggal 25 Desember untuk Huria Rp153.458.358. Uang keluar per 25 Desember 2022 Rp595.595.233. Saldo per audit 25 Desember 2022 keuangan Huria minus 57.285.918 rupiah. Karena kita perhitungan dihitung tadi sampai dengan 31 Desember, maka dari tanggal 25 Desember sampai dengan 31 Desember masuk lagi ke Huria 104.378.850 rupiah. Uang keluar 33.779.450 rupiah. Per 31 Desember saat ini keuangan Huria menjadi 14.013.482 rupiah. Yang kedua, keuangan pembangunan. Saldo awal Desember 2021 87.739.749 rupiah. Pada bulan Januari uang masuk 62.268.000 rupiah. Saldo menjadi 150.007.749 rupiah. Pada bulan Februari uang masuk 15.435.000 rupiah. Saldo menjadi 165.442.749 rupiah. Pada bulan Maret uang masuk 19.745.700 rupiah. Saldo menjadi 185.188.449 rupiah. Pada bulan April uang masuk 29.289.000 rupiah. Saldo menjadi 214.477.449 rupiah. Pada bulan Mei uang masuk 35.260.600 rupiah. Saldo menjadi 249.738.049 rupiah. Pada bulan Juni uang masuk 15.337.000 rupiah. Uang keluar 35.752.830 rupiah. Saldo menjadi
rupiah 229.322.219 rupiah. Pada bulan Juli, uang masuk 26.162.100 rupiah. Saldo menjadi 255.484.319 rupiah. Pada bulan Agustus, uang masuk 19.172.400 rupiah. Saldo menjadi 274.656.719 rupiah. Pada bulan September, uang masuk 20.058.500 rupiah, uang keluar 89.101.665 rupiah. Saldo menjadi 205.613.554 rupiah. Pada bulan Oktober, uang masuk 25.044.600 rupiah, uang keluar 30 juta, saldo menjadi 200.658.154 rupiah. Pada bulan November, uang masuk 19.859.000 rupiah, uang keluar 36 juta rupiah, saldo menjadi 184.517.154 rupiah. Per tanggal Desember, 25 Desember, setelah audit, uang masuk pada bulan Desember 61.707.275 rupiah. Saldo menjadi 204.224.429 rupiah. Per tanggal 31 Desember, dari tanggal 25 ke 31 Desember, uang masuk pembangunan 18.878.000 rupiah, uang keluar 14 juta rupiah. Saldo keuangan pembangunan menjadi 251.102.429 rupiah. Yang ketiga, keuangan pusat dalam kurung Namarboho, Elim dan Hepata. Saldo di awal tahun Desember 2022 22.114.250 rupiah. Pada bulan Januari, uang masuk 25.917.000 rupiah, saldo menjadi 48.031.250 rupiah. Pada bulan Februari, uang masuk 14.935.000, uang saldo menjadi 62.966.250 rupiah. Pada bulan Maret, uang masuk 15.556.625 rupiah, saldo menjadi 78.522.875 rupiah. Pada bulan April, uang masuk 23.636.125 rupiah, saldo menjadi 102.159.000 rupiah. Pada bulan Mei, uang masuk 27.873.375 rupiah, saldo menjadi 130.032.375 rupiah. Pada bulan Juni, uang masuk 12.224.250 rupiah, saldo menjadi 142.256.625 rupiah. Pada bulan Juli, uang masuk 22.074.000 rupiah, saldo menjadi 164.330.625 rupiah. Pada bulan Agustus, uang masuk 19.409.500 rupiah, saldo menjadi 183.740.125 rupiah. Pada bulan September, uang masuk 17.158.750, saldo menjadi 200.890.000
rupiah. Pada bulan Oktober uang masuk 20.694.750 rupiah, saldo menjadi 223.625 rupiah. Pada bulan November uang masuk 16.800.750 rupiah, uang keluar 60 juta. Saldo menjadi 178.394.375 rupiah. Per audit 25 Desember 2022 uang masuk 16.623.000, saldo menjadi 195.017.375 rupiah. Dari Desember 25 Desember sampai dengan 31 Desember uang masuk ke kantor pusat 4.657.250, uang keluar 199.692.625 rupiah. Pada posisi 31 Desember keuangan pusat menjadi nol. Yang keempat, kategorial. Keuangan kategorial saldo Desember 2021 nol. Pada Januari 2022 uang masuk 2.800.000, saldo 2.800.000. Pada Februari tidak ada masuk, saldo tetap 2.800.000. Pada bulan Maret masuk 800.000, saldo menjadi 3.600.000. Pada bulan April masuk 100.000, keluar 560.417, saldo menjadi 3.139.583 rupiah. Pada bulan Mei masuk 1.100.000, keluar 606.250, saldo menjadi 3.633.333 rupiah. Pada bulan Juni uang masuk 650.000 rupiah, uang keluar 1.308.333 rupiah, saldo menjadi 2.975 rupiah. Pada bulan Juli uang masuk 2.700.000, saldo menjadi 5.675.000 rupiah. Pada bulan Agustus uang masuk 1.350.000 rupiah, saldo menjadi 7.025.000 rupiah. Pada bulan September uang masuk 500.000 rupiah, uang keluar 200.000 rupiah, saldo menjadi 7.325.000 rupiah. Pada bulan Oktober uang masuk 700.000 rupiah, saldo menjadi 8.025.000 rupiah. Pada bulan November uang masuk 460 rupiah, saldo menjadi 8.485.000 rupiah. Per audit 25 Desember 2022 uang masuk 750.000 rupiah, uang keluar 9.235.000 rupiah. Per Desember 25 Desember sampai 31 Desember uang masuk 500.000 rupiah, uang keluar 500.000 rupiah, saldo per tanggal 31 Desember 2022 nol. Dengan demikian, posisi keuangan HKBP Raja Wali selama periode 2021 sampai dengan 31 Desember 2022 sebagai berikut. Saldo awal Huria 14.230.027 rupiah. Pembangunan 87.739.749 rupiah. Pusat 22.114.250 rupiah. Kategorial 0. Saldo awal tahun 2021 akhir 124.084.026 rupiah. Uang masuk selama periode Desember 2021 sampai dengan 25 Desember 2021
1 miliar untuk Huria, 1.991.546.373 rupiah. Uang pembangunan 304.339.175 rupiah. Uang pusat 232.903.125 rupiah. Kategorial 11.910.000 rupiah. Total uang masuk sampai dengan 25 Desember 2.655.698.674.73 rupiah. Sedangkan uang keluar, uang Huria, uang keluar 2.063.062.318 rupiah. Uang pembangunan 190.854.495 rupiah. Uang pusat sampai per 25 Desember 60 juta rupiah. Kategorial 11.910.000 rupiah. Total uang keluar 2.325.826.000, 2.325.826.813 rupiah. Posisi keuangan HKBP Raja Wali dapat dilihat dari dua perhitungan. Berdasarkan hasil laporan audit Huria per tanggal 21 Desember 2022, total uang Huria, uang pembangunan, uang pusat, uang kategorial, yakni uang Huria minus 57.285.918 rupiah. Uang pembangunan 244.224.429 rupiah. Uang pusat 195.017.375 rupiah. Dan uang kategorial 0. Total seluruhnya 383.955.886 rupiah. Itu hasil audit. Yang kedua, berdasarkan hasil rekapitulasi sementara Bendahara Huria sebagai laporan per 31 Desember 2022, belum hasil audit. Posisi total uang Huria, uang pembangunan, uang pusat, dan uang kategorial. Uang Huria sekarang menjadi 14.013.483 rupiah. Uang pembangunan 251.102.429 rupiah. Uang pusat 0, uang kategorial 0. Total uang Huria pembangunan per tanggal 31 Desember 2022 adalah sebesar 265.115.911 rupiah. Demikianlah laporan keuangan Gereja HKBP Raja Wali Resort Raja Wali yang dapat kami sampaikan di penghujung tahun 2022. Kami menyadari bahwa laporan keuangan ini tentu masih banyak terdapat kekurangan dan ketidaksempurnaan. Untuk itu, kritik dan saran demi perbaikan dan kesuburan kami sangat harapkan. Selamat memasuki tahun baru 1 Januari 2023. Semoga tahun 2023 menjadi tahun berkat dan harapan bagi semua jemaat HKBP Raja Wali di dalam penyertaan Tuhan Yesus Kristus, Allah Bapa dan Roh Kudus. Amin. Pekanbaru 31 Desember 2022, Bendahara HKBP Raja Wali Sintua HTRF Simanjuntak, ditandatangani Parartaun HKBP Raja Wali Sintua R. Sormin, Sintua R. Munte, Sintua SJ Sitanggang. Mengetahui uluan HKBP Raja Wali Pendeta Renti Naibaho
STH ditandatangani dan distempel. Demikian laporan keuangan untuk ibadah kita di malam penghujung tahun ini. Tuhan Yesus memberkati. Mauliate ma tapasahat tuluan ni huriata inang pendeta renti na baho STH nama jaho berita jujur tahun manang berit huria HKBP Raja Wali dohot berita parhepengon sian bendahara ni huriata tauduti mamuse acarata tu nama dokata perjolo pinama turuas ni huria sian ina ima inang nyonya Sitorus boru simarmata wektolu pinasaha ma partikianon tunasida. Salam. Salam, selamat malam madihita saluhutna. Parjolo hudok kami ma selamat Natal dan Tahun Baru sian keluarga nami Sitorus boru marmata. Inahu hormati kami inang pendeta resort inang renti amang dedi dan semua parhalado jala sude ruas nihuriata HKBP Raja Wali na hadir di Bornginon. Na parjolo sahali na rohaku na yang dohonoku mai molosia ruas kami amang madok. Nah pertama kami sangat berterima kasih kepada parhalado full timer yang sudah begitu banyak melayani kami. Huhu nakin huparohahom mai jujur tahun dan segala macam parhepengon. Kami hanya boleh berterima kasih. Semoga Tuhanlah yang membalas semua kelelahan, kecapean dan semua partisipasi yang Amang dan parhalado berikan. Perhatiannya kepada HKBP Raja Wali. Jala hami pe sian ruas olodo sipata amang inang hurang-hurang panisenami di hamu. Hami pe minta maaf ma ala olodo sipata ala ni lebani rohamai ala ni godang di pikiramai. Tapi satu yang pasti kami dari INA dari jemaat mau bersyukur. Kita ucapkan di malam ini kita boleh kebaktian akhir tahun dan sudah kita lalui bernatal pungwan ina semua kategorial songo jamita nama ulumai di hari-hari ta sehingga hari Natal itu setiap harilah di kehidupan kita setiap saatlah karena Yesus telah lahir di kita ngata tomu-tomu ngata pestahon di ganup kategorial songo ni manang di kehidupan ta sehari-hari imahu pangidoho kami jalan namangihut aka program munai inang program tamai yang kurang mari kita benahi ke depan yang ingin dilakukan kami hanya berdoa semoga semua menjadi nyata dan semakin baik ke depan kita percaya semua untuk kemuliaan Tuhan. Jadi sahalinai sia ruas hudok kami ma selamat ma di parhalado. Selamat mengayomi di hami, selamat tahun baru madihita saluhutna jala anope, molo maracara hita inna rohaku, unang mahola sahali sataunon, ale setiap hari ma Yesus ada di hati kita. Karena tahun-tahun sebelumnya kita sudah merasakan COVID, kita tidak boleh berpesta, mari kita berubah sehingga Natal ada di hati kita setiap hari. Kita ajaklah keluarga kita untuk memuji muliakan Tuhan. Karena itu yang Tuhan mau. Jangan kita membuat waktu nih sekali setahun. Sehingga waktunya sekarang kita berkumpul bersekutu memuji Tuhan. Tapi marilah kita bersekutu memuji Tuhan hari demi hari. Setiap pagi, lepas malam, begitulah seterusnya. Jadi Buti Mahata siak kami. Selamat malam dan selamat tahun baru Mahadihita Saluhutna. Terima kasih.
mauliate ma tapasahat tu nama dokata mewakili ina ruas ni huriata tau duti ma muse ma dokata ma siar ruas ni huria ama pinasaha ma tuamang HP 5 jutak wekopat partikianon pinasaha ma tunasida. Shalom. Shalom. Muliate ma parjulo tapasaha tutuhatta. Dung ojak tahun 2022 sian mulana Januari kurang lebih ratulujum nai dapotan nasi rohani tuhatta dapotan nasi rohani tuhatta ditari parhok kita 2 tahun naik baru alani tamado dohonot tamoleate di tuhatta di inanami uluan ni huria kala inang pendeta burunai bahu manglanyonya pasaribu rodi sudia full timer doaka perhalaudo ama ina rodi sudia tahe akasi tua-tua terlebih hala amata dongan tua-tua si utagalung hala inangi si tua buru si mangusong doak kaina satabi madihamu dengan ama melotuk piau di joloon na kebetulan au mengwakili dak pola malawau lapasahaton na dibugasar rohamunay holanot tutu sade si halat sonoton dang holan ditongani hurion songos sade hala kristek kita tamado tahamulateho mardala do dengkas salu na natali di tadok portibion noksani di Indonesia molutuk piadong sadadua na mga bati parningota metuhita tayong matuhat ta Jesus nok parjolo manaom si songoni napaduahon adok tiado rasa kekhawatiran bahwa pakabaru termasuk agak rawan do intoleransi. Alay na parpudion dung adong ma laporan ni gubernur Samsuar indeks nai ngaturun. Alanido moliate ma boy marnatal di pakabaron dengan saat tua bason nang songoni di Raja Wali. Dihamua manami do ilanami terlobi ulun ni huria do parhalado nung ako pa hitut kami naking jujur taon na pinasa ni natapadita apala gajang lorensido di gobarhon na siya mulai pakobasyon siyan koinonia marturia doho diakonia doho niya ka na martaba-taba akakor dinamika ni huria perkembangan na taonon di gobarhon na sila petuk pe sa sitong nga 5 bulan dope inatapad di taresok ta mangula dito nga lihuryon alay dingkad do laporan na sahak do taringo tu jumlah ni ruas maluwa 200 kakak martuluri jiwa holanot tutu daktar gobar dope persentase na ang kataw sa dia di buado statistik na di ganuk taon alay songon na hudohi 5 bulan dope hala inata padita mangula alay nga buhay di gobarhon dati tukpe daksikop menurut statistik dengan lumardalan huriay naksoni laking laporan ni kewangan dakpola bera singgungok ko'y garip do hita dapotan muliate malituhat ta muliate malilun ni huriay naksoni berdahara RTF
Iturhapugan do nakingi mana membagi-bagi lembaranom. Gok angka-angka. Di pajojor nasi dah mesti dijoloon. Tung mas sebuah memang adok kurang namang nalubi na. I masih kop na. Di gubernur nasi dah do antara penerimaan do pengeluaran dah kadang-kadang dah adong perimbangan. Olo nung balga pasa satiang. Alai i mahurwa dinamika nihita na marhuria. Di hamua manami terlebih ulan ni huria do parhala do molo tabereng do dibuka sa taonon. Bahad de petantangan ra terlebih di namar natal tabani ruas. Hulala suri do hitara makulsuh taringo tu parkir. Ombara sada si pikirota ke depan tantangan ni tongan huria. Alana secara kuantitas dan kualitatif berkembang dengan ruason. HP ia alamatnya lakhot do manotong. Jadi naroha postoroha ajong semacam inisiatif pikiran ni parhalalu lumobi di uluan ni huria. Di nalau patotaho dia do haduam pola pengembangan mungkin adong ratano situ horon. Sadahal na paling perlu ra disoso itu hita. Molo adok pesisongoni sadaret tama hita marsipatu julu-juluan mambain pangurupion. Asang dia lah berkembang mahaduan huriat tahun. Naksoni secara fisik gerijope perlu dorao kebakonon na. Jadi dang namar namatak anggo pengembangan ni huriai tuk pengamartabatab banaking apalagi yang martabakor ama do inalan akan asik mulai ate madi tuhatta mulai ate madi hita saluhutna tuk songoni pemilabohu pasat hami mengalir masukan 7 tahun nak songoni tu parhepengon do tu perkembangan mulai ate ma di hita saluhutna di parhala do nami terlebih dulu ni huria atong sada mahita dungo mahita martangiang songon dahudok daksa dia leleng be borhat mahita saluhutna dong na tinggal taripar tu tahun 2020 dulu. Asang dia tahun 2020 dulu, gabe tahun hasangapa mai dia do panitu hatta sen ngolutta sa pikirata tarluwi pangalahota. Atong hasangapa madi tu hatta dame manang dihita saluhuna. Selamat tahun baru madihita menjelang satokina dihita ganup. Selamat Natal dohot tahun baru. Molate madihita saluhuna butima. Mauliate mah pinasahat tu hala amang HP sima jutak nama dokata mewakili ruas ni huriata sianama. Partikianon pinasahat ma madokata na mewakili parhalado. Pinasahat ma tu hala amang HM hutagaul. Partikianon pinasahat ma tunasida. Maula tema de tuhatta, maula tema de parosarota, na pinarsangapan inang uluan dengan parhalado, amu amang inang naposo bulung ruas ni huria ni HKBP Raja Wali. Oras madihita, palwas samu majo au mewakili sian parhalado madok kata di pertangyangan di ujung tahun di Bagasan Bornginon. Nah berjolo nakin nungata payutihut berita berik dohot laporan keuangan na pinasahat ni uluwata dohot amang bendahara songon parture ni perdalanan ni huriatta na pinasahat na sida tua hita salahut namang inang totu adong do na hurang adong do na lobi di Bagasan rohamuna taringo tu pakubasion ni hami para halado. Songon jolma hami amang inang tongdo
adong nahurang alani marhite naung pinasa ni uluat tanakin akan nanaeng si patureon tu ari na mangiut pos rohaname di hamuna salu na ruas ni huriata gabe resort Raja Walion na lehonom muna do pamikirion na lehonom muna do gugu na lehonom muna do pangurupion marhite hite aka masukan na bui may ujalo hame marhite hite sian sektor ganup manang bui do langsung tuluan unang bakko hita amang inang dinalaho pasaton adong naneng si dohonot taringot na hurang di pakubasion songonido haro pangalahona manang di dia huria pe si adong do mabay nakamasukan alay moleboy niyan unang ma dipamasok tu kantong pelean ate amang inang ate pos rohanami di amu salu na ruas nami na leonom muna pamikirion panorangion tu hame parhalado na rapita dinalaho mangulahon akasi hobasion di huriata so ni mana boy pasatami molate ma di hita las roha ala boy do hita pungu di bagasan sadarion sahat tu ujung ni tahun 2020 daun totu neng si dohonot ta di si amang inang dangalani gugutta, dangalani pambahenatta, dangalani sangapta, dangalani malotta, uban nabuy hita sa tu ujung ni taon. Ala itong asin ni rohani Tuhan do, uban nabuy hita sahat tu di bagasan Bornginon. Ala ni pos rohata makiripita. Ala na stokin nari nang masuk kota ma tahun ne baru naneng silehonon ni Tuhata di hita ima tahun 2020 tapang idoma tutuhata asa anggiat atong di tahun 2022 tuluon lam tu denggana lam tu sadana hita sudi akar ruas suang-suang akan naniulan ni tangamuna amang inang di pasu-pasu Tuhan maita saluhutna di pasu-pasu Tuhan nakaya nakon nanilehon ni Tuhan di hita ganop marsada-sada asa boy hita mandok mauleate tapasahat tu Tuhani akan nanaing si pangiduata di tahun 2020 tahun 20 tolu pos rohanami dilewat Tuhan mai di hita marite hira opak jomnai ate nanang tasalpuhom ma tahun na buruki ta bolus ma tahun 2020 tolu salinari hamesian parhalado mangido maaf mol adong nahurang pakobasion name Tuhamu amang inang di pakobasion di huriata pos rohata di ramote Tuhan mai di bagasan Bornginon maulate ma di Tuhan, maulate ma di hita saluna songonima na boy upasat ame tu hita saluna au mewakili sian parahlado. Selamat menyongsong tahun baru 2020 tolu. Mau lihat mah apa saat tua amang situa haim utagaul nauk pasahat ton hata mewakili parhalado alai aruk pangujungi sanau salah lah kabibi do hita dapuk ma song nerokon ni na tua-tua merbunga menna ya siala mandupakom matani hari pos marohat tadi do tade bata donganan na do hita lo manari pari tahun na buruk tu tahun na baru jala ganupari kurang goge matutunai tau duti macarata mareda hita siap buku de nomor 750 tolu ayat sada Amen.
dameni debatana sumurung sian saluhut na roha imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Hatani debata nagabe jamita ima di parminggota na parpudi di bagasan taunon dienet do sian surat Rom bindu 10 sada mamuka sian ayat 30 sahatu 30 onom. Rom 10 sada ayat 30 sahatu 30 onom songonom ma didok disi. Bagasnai atong hamoraon hapistaran dohot parbinotoan ni debata naso hasigatan do aka ukumna jalan naso habogason do aka dalanna ay ise dung umboto rohani Tuhani ise manuturi ibana ise mangalehon parjolo tu ibana asa dibalos tu si ay sian ibana do saluhutna ro marhite-hite ibana jala marhapatean tu ibana do sasudenai di ibana ma hasangapon saliling-lilingna. Amin. Hulai hami ayat 30 onom ay sian ibana do saluhut naro marhite-hite ibana jala marhapatean tu ibana do sasudenai di ibana ma hasangapon saliling-lilingna. Amin. Olat nido sahatna dihamuna nahina holongan di bagasan Yesus Kristus ra sarupa do pakilalaata di partikianon namandok dang terasa HP salpu nama 2022 dang terasa HP lau masuk nama tu 2020 tolu dang terasa HP satahun bolon nunga tadalani amang inang nak kamu aka ya nak konami remaja dohot naposo bulung di bagasan satahun bolon ngoluta dilekon debata tuhita pasti tapar hatutu do maragam do namasa disi godang nailas ni roha godang nai aka parutungan manang laba godang nai nang aka ragam namambe kita marulupuluk jala tongdo ta adopi aka si taonon nang parukilon alai di bagasan ari sadarion di parujung ni taonon dina tadok songon nahudok kami nakin dang terasa nunga salpu BHP satahunon jaladang terbaik kita lau mengulangi waktu dari 1 Januari 2022 yang lalu untuk dapat kita putar. Molo hudok kami godang nang tajalo sian debata. Nagabe sukun-sukun amang inang nang hamu aka yanakon nami. Boado tae. Na di bagasan satahun bulunon marsangap do debata di bagasan ngoluta taboto do mandok mauliate tu ibana jolma na songod dia do na mamboto mandok mauliate tu debata oman naing idauta markite hite turpuk jamita di bagasan bornginon ima di surat ni Apostel Paulus tuhuria Rom merupakan sada bagian doksologi manang ungkapan syukur manang mauliate ni roha sahalak na porsea tu debatadoon na pinasahat ni Apostel Pauluson ahado na mambain Apostel Paulus mampu berdoksologi
mengucap syukur tu debata. Alana pistar doi mana? Alana mora do ibana? Alana sikop do hahi pasonna? Manang alana sikop do keluarga di imana? Sasitong na daw. Molo didok taringo tu hahi pason dang sahalak apostel na sikop hahi pason na apostel Paulus. Molo nidok imana sahalak apostel na mamora daong. Dia hanya seorang tukang tenda. Molo taringo tu hapistaran uju somananda Kristus memang jolmana pistar do apostel Paulus. Molo taringot tu keluarga sonadong pinoparna. Sudenai dang i mabain ibana mampu berdoksologi, mampu mandok mauliate tutuhan daong amang inang. Dinaboy apostel Paulus mandok mauliate mengucap syukur kepada Tuhan bukan karena dipengaruhi oleh faktor eksternal najinalona di ngoluna, tidak. Alani sian nasaroha dohot sian nasa ate-atena. Faktor internal ini adalah masalah hati yang sudah merasakan begitu banyak anugerah Tuhan, berkat penyertaannya di dalam kehidupan Paulus. Inilah yang memampukan dia untuk berdoksologi. Halak natakas manada ise debata. Halak natakas makaposi Tuhani. Akajol masih songonodo. Natakas mampu mandok mauliate manang berdoksologi tutuhani. Manang idauta sian hatani debata di bagasan Bornginon. Paulus takas do makilalahon, dangadong nau pistar sian Tuhan, dangadong naboy mangatur ibana, dangadong naboy marsuru ibana. Ai didok do di bagasan hatani debata di Bornginon. Ido ubain hujami 2 hali nakin ayat 30 onomi. Ai sian ibana dosa luhut naro. Marhite-hite ibana jala marhapatean tu ibana do sasudenai. Odok ise do cahoba dihita. Om mananaing gabe si pahusur-husurota di ari parpudi di taonon. Ise do cahoba dihita. Adok kujaha saotik di sada artikel taringot tu sukun-sukun sian sahalak naman regoar Anthony Collins. Ibana sahalak filsuf yang ternama di Inggris dan ilmunya banyak dipengaruhi oleh ilmu dari John Locke. Pada suatu hari dia bertemu dengan seorang Kristen. Orang Kristen ini bukanlah orang ternama. Orang Kristen yang dia temukan ini bukanlah orang yang luar biasa di tengah-tengah bangsa Inggris, tapi dia adalah orang Kristen yang biasa saja. Roma C. Collinson mendokon, sebesar apakah Allahmu bagimu? Seberapa besarkah Allahmu yang kau sembah itu bagimu? Menarik doon amang inang hombar tutur pukta di bagasan Bornginon. Tantangan doon dihita. Ruasnya HKBP Raja Wali, halak Kristen nama ngolu di partikianon, di suku-suku non. Sebesar apakah Allahmu bagimu? Asa tahu jijo mamereng bohado pakorhon di bata di ngoluta. Sebesar apakah Allahmu bagimu? He ado tahe
disulikiti haporseota, manang disulikiti rohan ng pikirata, taringot tu keberadaan ni debata di hita. Sebesar apakah alamu bagimu? Hitabe mamangalusi di bagasan rohatta, songo dia do Tuhani tahe di hita. Habal gaonna di bagasan ngolutta. Halak Kristen na biasa do hita. Au nang hamu. Halak Kristen yang biasa-biasa saja. Dang pitor tersongo dia hiak kita. Sarupa do songon halak Kristen napa Jepang do Antonion. Alai sarupa do naing alusta. Tu halak Kristen na biasa-biasaon. Amang inang halak Kristen napni sukun ni si Anthony Collins naon mandop. Allah yang aku sembah itu besar dan kecil. Karena Anthony bertanya, sebesar apa? Dia besar atau kecil? Nena si Anthony. Allah yang aku sembah itu dia begitu besar. Sampai ke langit, mengatasi langit, dan langit tidak muat untuk menjadi tempatnya. Tapi Allah yang kusembah itu pun juga begitu kecil, sehingga dia sampai muat di hatiku. Dia besar, seluas langit, setinggi langit, bahkan langit tidak bisa menjadi tempatnya, tidak mampu menjadi tempatnya. Itulah kebesaran Allah. Tapi dia begitu kecil, bahkan sangat kecil, sehingga muat dia masuk ke dalam hatiku. Alus nih halak Kristenon sangat berpengaruh besar tu Anthony Collins, sehingga mempengaruhi hidupnya sebagai seorang filsuf. Padahal ini adalah jawaban dari seorang Kristen yang biasa. Amang inang bohado tahe pakatindak konota taringotu habel gaon ni debata. Molo hudok kami nakin nungata dalani sataun bolon ragam do masa disi alai jot-jot do rahita madabu tu bagasan ngolu yang penuh dengan kekhawatiran. Kekhawatiran yang begitu besar yang sering menghimpit kehidupan kita setiap hari. Bahkan kita mau mengkhawatirkan kehidupan kita hari ini nih, kita masuk hari terakhir tahun ini, tapi mungkin kita sudah mengkhawatirkan untuk tahun 2023. Apalagi dengan isu-isu yang menyatakan 2023 merupakan krisis ekonomi. Barangkali kita sudah mulai, buana maham ya teh, 2020 toluon. Ago ya mang, ahado naing muse, naneng masawon torina hita. Baka mungkin tadokom ma, baru dope salpu kopit. Apa ngator romo musen 2020 tolu, krisis nama masa musen, bohan nama naeng. Kita belum masuk ke 2023, tapi kekhawatiran kita sudah sepanjang tahun 2023. Sona masuk dope hita. Apa sona taboto masuk dope hita manang daun. Aya dong dope tulu job naik. Alai kekhawatiran ta ngasa hatu 2020 tahun. On godang do masa di ngolu halak Kristen. Ngoluku nang ngolu muna. Kekhawatiran yang begitu besar sehingga kita menganggap kekhawatiran kita lebih besar daripada Tuhan kita. Ketakutan kita lebih besar daripada Tuhan yang kita sembah. Molo halak Kristen ini nakin mengalusi Anthony, dia kecil, sangat kecil, sehingga dia muat masuk ke dalam hatiku. Sonari suku kamu adong do Tuhani di bagasan rohamuna. Metia doi bana boy masuk tu bagasan rohatta. Sia tibana di bagasan rohatta. Alenang pesongoni belgado kuasona.
Molo adong do ibana med masuk tu bagasan rohata pasti dang mabiar kita ay balgado huasona dingolutta. Balgado nang akka pangaramotyonna di bagasan ngolutta. Omanain idota. Kita sering sekali jatuh kepada kekhawatiran yang tanpa alasan. Akahalak namar pangalaho songoni maul do manginang berdoksologi. Maul do boy mamuji-muji Tuhan dingoluna. Nang pemarsi taonon ibana molo halak na makilalakon balgani waso ni debata ikontok tong do boy mana mandok moliate ma Tuhan. Nang pemarsi taonon nau tong do didongani hoau. Songod dia mahita asaboy berdoksologi. Asaboy hita makatindakon balganai debata med-nai ibana masuk turuhakon. Boaha do bayenot na amang inang na pasti alusna ikontak kasma parsaorata dohot ibana ganup ari ganup partikian. Kalau kita merasa kesusahan hidup kita ini banyak sekali, mari kita sama-sama melihat mana kita lebih susah, tidak punya uang atau tidak punya Tuhan. Atau inang dia ada ususa dang marhepeng manang dang mar Tuhan radohonomu namara tergantung inang inahamu muse molongai doko kamu alus na tergantung inang nga bahaya deon ancaman na maun dihapor siaon odo dia akan naposo mana lebih susah putus hubungan dengan pacar atau putus hubungan dengan Tuhan. Atau naposo bulung ya inang putus hubungan dengan pacar lah. Ate ade buat dua ade mana lebih susah putus hubungan dengan pacar atau putus hubungan dengan Tuhan? Putus hubungan dengan Tuhan, puji Tuhan. Kalau naposo bulung bilang putus hubungan dengan pacar tidak masalah, tapi kalau putus hubungan dengan Tuhan itu masalah besar. Itu naposo bulung yang luar biasa. Alai dia do najut-jut masa. Dia do najut-jut masa di parngoluatta. Ada orang kehilangan handphone atau kehilangan uang hanya 100.000 saja pun mama kehilangan uang susah pikirannya 1 minggu. Pernah nggak amang inangnya kayak gitu? Pernah. Susah pikirannya 1 minggu hanya karena kehilangan uang 100.000. Setiap hari mau 3 kali 1 hari dia bertanya sama amang dan anak-anak barangkali di rumah. 3 kali 1 hari kayak makan obat. Ya nggak adanya kelenteng uang mama 100.000. Pagi nih karena anak-anak berangkat sekolah barangkali kan pulang sekolah nanti dia nanya lagi. Uang mama lo hilang 100.000 gak ada kelentengok. Sore nanti atau malam selesai makan dia nanya lagi uang mama 100.000 itu loh woi gak ada kelentengok. 1 minggu bisa terjadi 3 kali 1 hari bertanya. Susahnya 1 minggu. Atau orang kehilangan handphone susahnya lebih dari 1 minggu karena kehilangan handphone. Yang jadi pertanyaan sebagai orang yang percaya, yang kita katakan kita adalah Kristen, pernahkah saudara mengalami susah hati dan pikiran karena tidak baca Alkitab 1 minggu? Karena tidak berdoa 1 minggu? Atau karena tidak ke gereja 1 minggu sekali? Betapa sering orang tenang-tenang saja. Dia nggak baca Alkitab 1 minggu dia tenang, nggak ada dia nyari-nyari. Aduh Alkitabku di mana ya? Aku nyampe bacaannya di mana ya? Dia tenang aja. Dia nggak berdoa pun, nggak usahlah dulu berdoa sekian kali 1 hari. Dia nggak berdoa makan pun no problem sama dia. Capek pulang kerja, capek pulang sekolah, tancap habis.
nggak perlu berdoa, nggak masalah, tenang-tenang aja dia menelan berkat itu, nggak ada masalah sama dia. Atau nggak gereja, jangankan seminggu sekali, sebulan sekali aja dia tidak datang ke gereja, hanya sebulan sekali dia ke gereja, itu tidak membuat susah hatinya, nggak membuat susah pikirannya. Tenang saja, slow saja, tidak masalah. Tak bereng maju amang inang di bagasan sataonon, songot dia dohita, ise do Tuhani dihita, molo arga do Tuhani dikijang ni saluhutna ala tahaporseai ibana do na ikon manjalo hasangapon nasaliling-liling na di bagasan ngoluta alasian ibana doro saluhutna na adong dihita pasti do moloido taharikotodo lamjonok tu ibana taharikotodo mangalului debata di ngoluta majahatani Tuhan martangiang marminggu partangiangan ikondo taharikoton alaya ala ibanado na umbalga mangatasi saluhutna ala ibanado na adong disokku di bagasan ate-atekon di bagasan rohakon molo ido na adong di ate-ateta di pikirata pasti do lambalga holong tatu ibana molo ido na manggohi ate-ate nang pikirata pasti do talului molo dang Jepang apala sahali sadari do ibana alaniaha ibana do di rohaku ibana do di pikiraku seperti seorang yang sedang jatuh cinta akan begitulah kita kepada Tuhan. Orang yang sedang jatuh cinta tidak ketemu sekali sehari ada yang kurang rasanya. Katanya hanya nengok, hanya melihat atap rumahnya saja, seng rumahnya dari jauh pun sudah cukup untuk dia. Kalau orang sedang jatuh cinta, mari kita setiap hari, kalaupun di dalam tahun ini, rasa jatuh cinta kita kepada Tuhan semakin berkurang. Tapi mari tahun 2023 kita jatuh cinta setiap hari dan semakin cinta kepada Tuhan setiap detik napas kehidupan kita. Asa boha, asa terbaik kita mardok sologi, mandok mauliate ma Tuhan, mauliate madiho Tuhan. Asa terbaik kita mandok songoni alaniaha doa manginang ay manang ahape na adong diau dohot na adong dihamu saluhut nai marharoroan sian debatado unang adong sia kita nama kagijakon rohata nama kagijakon dirita taringot tu pardalanan ningoluta di tahun 2022 on molo so adong debata dang tarbaik kita sahat tu partikianon ibana mata pangasahon dang taboto dope ahana masa di 2020 tolu alai pakirimota ikon ibanado nagabe gogo dihita ibanado na ikon umbalga di bagasan ngoluta mangatasi saluhutna di tonga-tongani ngoluta. Karena itu sediakanlah waktumu setiap hari untuk Tuhan. Jangan pernah lewati satu hari pun tanpa ada waktu untuk Tuhan. Sediakan waktu khusus laudi Tuhani. Jangan pakai waktu-waktu sisa untuk persekutuanmu bersama Tuhan. Tapi sediakan waktu khususmu untuk bersama-sama dengan Dia. Tabahin mai di tahun 2020 tolu asa anggiat nian sudehita. Dang holan hamu ay dohot do au dang holan au alay ikon dokot do hamu marsi pature hapor seaon nabe marsi pature hubunganna parsauranna dokot debata di pature bemai marjanji mahita Tuhani Tuhan molo tumpe losok kami di 2022 lekon ma sipatu haringgason di 2020 tolu ganu partikian hami laho mangaluluiho amin martangyang mahita. Puji-pujian gok hamauleate ondo Tuhan di sombaon rohanami tuho
Didenggan ni basam nang asine rohami. Natoktong mga ramoti ngolu nami sahat tu bagasan partikianon. Tarlumobi di ari sadarion. Ima partikian ari na parpudi di taonon tahun 2022. Aleamang balganay tutu holong ni roham tihami. Didongani hodo hami Tuhan. Manariparhon tahun 2020 sada tu 2022. Mardalan ma satahun bulun. Saat mahami di ujung 2022 on. Nekulakahok kami ma lakanami. Tu tahun 2020 tolu. 2 jom lobinai ma Tuhan. Pos rohanami dilekodo partikian nauli dihan. Mangalakahon lakanami tu tahun naib baru. Aliamang godang dona masa dihami di bagasan satahun bolonon. Ragam do pasu-pasu. Asini roham. Di pamasahodo lasni roha dihan. Didongani hodo hami Tuhan. Lau mangadopi akaragam parukilon. Akaragam parsahiton. Akaragam arsak ni roha. Hupakilalah kami do Tuhan pandongan niomu. Balgana itu tu asini roham dihan. Namandongani ham. Dang tarpajojor hami Tuhan. Sada-sada aka pambenamu. Di bagasan 365 ari na nilikonmu Tuhan. Alai na pasti aleamang hati ndak konon nami. Holan ala asini roham do. Ubay na boy hami di ari parpudi di taonon. Tuhan, godang do akan nahurang siak kami. Hahurangan hami songon na toras di tonga-tonga keluarga. Lao marmudu-muduhon, mamemehon, hatani debata tu aka ianakon nami. Hahurangan nami, songon ama dohot ina di aka rumah tangga nami. Na ulo mambayan hacit rohani aka dongan saripe nami. Hahurangan nami, songon sahalak ianakon. Maradopon na toras nami. Naulo hami Tuhan mangalo tu nasida. Mambain hacit roha pikiran nang pakilalaan nasida. Hahurangan nami Tuhan. Songon aka pangula ni kuriam. Di tonga-tonga ni kuriamon. Makobasiho maradopon aka ruas ni kuriam nang tarlumobi maradopon Jahoba. Hahurangan nami Tuhan. Songon uluan di tonga-tonga ni kuriamon. Nong pinilit mulau manguluhon kuria HKBP Raja Wali nang resort Raja Walion. Ali Tuhan dang tarpajojor hami isude akaragam hahurangan nami. Dosa nami maradopoko mangido mahami aleamang. Salpu taunon salpu masude hahurangan nami. Ajari mahami. Asa anggiat nian di tahun 2020 tolu naneng roon. Tarbaik kami Tuhan daudu menggan hami marpangalaho. Daudu menggan hami marhobas. Daudu menggan hami Tuhan mandok akasidohonon nami. Asa tungboy mahami Tuhan lampatuduhon. Hinabal gani uaso ni debata di ngolu nami. Natoktong marhuraja di bagasan roha nang pikiran nami. Ajari hami Tuhan mardoksologi, mandok mauliate, mengucap syukur disude dengan nibasam nau kucalo hami pos dorohanami aliamang dang paswai sayhok kami ngulu namion dang paswai sayhok kami akaragam pasu-pasu dan nilehon mutu hami alai tarbaik kami ma Tuhan gabi haposan hami mamake nasaragam pasu-pasumi nang ngulu namion. Asiroham ali Tuhan. Ikon marsangap doho ali amang marhiti-hiti ngulu na.
Unang paluas ganggu haporseo nami. Lau mandalani pardalanan ngulu di sataon na nengro. Unang paluas hami mardalan holan sahalak nami. Ikokodo aleamang narapun dohot nami. Say tiop matangan nami jala hami toktong maniopo ali Tuhan. Asa unang rusur pat nami unang tinggang hami dinasa pardalanan ni ngulu namion. Atong asi maroham di hami Tuhan. Homan na toktong mandongani hami olat nion rodi saliling ni leling na Tuhan mana manangihon tangiang pangiduan nami oloy hami aliamang leon tu hami hombar tulomoni rohami mangasahon guar ni Yesus Kristus martangiang jala mandok mauliate hami Tuhan. Amin. Marinde mahita jala tapapungu mapeliata. Yesus,
borhat mandapoton tahun 2020 tolu. Nungatakas di bohali hata ni debata hita di ujung ni taunon. Asa takas hita mangauhon Jahoba do na manjaga do na mangalinggomi hita. Atong say toktong malohot rohatta tu Jahoba. Ay sakap hasonangan do di pasahat debata tu hita. Atik peta bolus dalan na maoli. Dingganan marhaposan tu Jahoba sian marhaposan tu jolma dohot akaraja saka pasonanga do dilehoko Tuhan Tuhami akan atinopami Unang mahamu mabiar jala unang manodit-nodit haposima debata na manjaga dohot mangalinggomi hita ay ibana do si parmahan hita jala hita biru-biru pinarmahanna dang tagamon loason na tarsulandit patmu jaladang nok matani si jagaho. Horas mahita manal puhon taunon. Horas hita nang mandapoton taon na baru. Ditupak asini rohani Tuhani. Patuduhon ni debatado tuhita sakap hasonangan. Ale Jahoba say pabotohon matuahu akadalanmu jala ajarhon tuahu akabugasmu say tugu-tugu maahu tubagasan hasitonganmu ay sakap hasonanga do lehononmu Tuhamion. Say Tuhan debatama nata pangasahon. Asa jupak kita las ni roha dohot hasonangan. Ay taboto do sian ibana do saluhut naro. Jala markite hite ibana. Jala marhapatean tu ibana do sudenai. Dang pola piga dan naribe. Masuk mahita tu tahun naib baru. Say Tuhan debatama na marmahani hita. Amen tatangya koma peliata. Ale debatama nami na di Banua Gijang. Odo haroroni salut sileon-leon na denggon don nasa ulibasan na mauliutus. Hupasahat hami masyan na nileon mi tu hami. Pelean nami tuho. Say jalo may gabe uap na hucus di culum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa uparhasea kami pelianon. Patimbulo na rajonmu di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohan nami markite hite tondim. Asalam mutada hami godang ni sileon-leon mi tu hami. Asalam girgira mi mandok mauliate tuho. Markite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.